Maniitsup Kujataani nunaqarfiit Atammik Napasorlu imminnut ungasinngillat. Taamaakkaluartorli ukiut ingerlanerini ineriartornerat assigiinngissimaqaat. Atammik 217-it missaanni ullumikkut inoqarpoq. Nuummullu qaninnerummat siulliullugu umiarsuaaqqamut ilaalluta tikipparput. Killiffipput massakkut eqqarsaatigissaanni nunaqarfimmi peroriartorneq imaluunniit ineriartorneq arriippallaarujussuartut uanga isigisarpara. Arlaatigut sukkanerulaartumik aningaasaliiffigineqartartuugaluarutta immaqa tassami kommunitta aningaasaqassussaa eqqarsaatigissaanni ilaatigut mikivallaangajammi immaqa tunisittaratta. Taamaalilluni ilaatigut pilersaarutaasinnaasaraluartut ilaatigut arlalipparujorujussuit nunaqqatigiit aamma piumasaqartartagaalugit, qanoq pissarsiarinngitsoortarpagut ukiumi ukiumi taamaakkajuttorujussuuvoq. Ajoraluartumik taamatut taannartaa miserrutigisinnaanngilara. Assersuuteqarsinnaavit soorlu qanoq suut? Tassa aqquserngit iluarsaanneqarsinnaaneri annertoorujussuarmik pisaraluarpagut. Taavalu aamma massakkut nunaqarfitsinni takuneqarsinnaasut arlalippassuit tassa selvbyggehusit sanajupput. Taavalu tassa taakkuulluni imaat nammineerluni illuliat. Taavalu maani kangiatungitsinnit sanaartorneqarlutik. Tamakkorpassuupput massakkut aqqusinertaqanngitsut, taamaalilluni ilaatigut aqqulliortorujussuusariaqassallutik. Pingaartumik ukiuunerani malunnartarami sermeqartillugu taamaalilluni taakkua. Atammik aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqarfiuvoq. Aalisakkanut tunitsiveqarpoq. Tunitsivillu taanna Napasormiunit aamma maanna tunitsivigineqartalersimavoq. Aalisakkeriviullu saniatigut atuarfik, pisiniarfik, allaffik, ammerivik suliffigineqarsinnaapputtaaq. Aalisakkerivik nunaqarfimmiunut inuussutissarsiutitut naammannerluni. Soorunami naammattut taaneqarsinnaagunanngikkaluarpoq, kisianni tassa ullumikkut eqqarsaatigalugu ulivinisiorfik eqqatsinniittut soorlu inunnut tallimanik massakkuugunarpoq immaqaluunniit arfinilinnik massakkut maanngaanneersunik sulissoqalernikuuvoq. Taannartaa assut iluaqutaassasutut naatsorsuuppara. Naa ilaatigut maani sulisoqarniarneq tungaatigut ajornartorsiuteqartaraluarluta taanna miserrutigineqarsinnaanngilaq arlaatigut immaqa suliffinnik pissarsiorfigisinnaasumik soorlu tappinga eqqarsaatigalugu. Taamaattoq ammaavigineqariartorusarnissarput kissaatiginartorujussuuvoq. Inuusuttut arlallit Atammimmi najugaqarput, 26-nik ukiulik Arnaja Rachatsen inunnik isumaginnittutut ilinniarsimavoq atuarfimmilu tiimilederitut sulisarluni. Ilinniakkanilu qaffassarusuppaa. Tassa illit Atammimmi najugaqarneq misilittagaqarfigivat taavalu ilinniagaqarsimallutit. Qanoq illit naliliisinnaanerit naapertorlugu, ilinniagaqarneq pingaaruteqarpa Atammimiissagaanni imaluunniit qanoq? Soorunami pingaaruteqarpoq tassa. Suliffissaqartuaannarniaraanni ilinniartariaqarpoq. Qanoq inuusuttut amerlasoorpassuit maani ilinniagaqannginnami taavalu suliffissaaleqisarlutik. Pingaartumik ukiukkut suliffissaaleqinerujussuusarpoq inuusuttunut. Taavami susarpat suliffissaarukkaangamik, suna aliikkutaasarpa? Inuusuttut ataatsimoorfiat immaqa aliikkutaanerusarput taavalu klubbit allamik suliassaqanngikkunarput tassa naluara qanoq issanersoq. Tassa. Taamaattoqarnera illit qanoq nalilertarpiuk? Ilinniaqqusarpakka tassami ilinniarussi suliffissaqarniassaasi qanoq pinerpa. Siunnersuisarpunga. Taavami taamatut Atammimmiilluni najugaqarluni taamatut qanoq nalilertarpiuk piniartuuneq inuussutissarsiutaasariaqarpa imaluunniit illit qanoq isummerfigisarpiuk sunaana inuussutissarsiutaasariaqartoq Atammimmi? Amerlasoorpassuit maani piniartuuneq aalisartuunerlu inuussutissarsiutigivaat. Taava suli pisariaqarpoq immaqa aningaasarsiorniaraanni taava tamanna atorsinnaagai. Maani suliffissaqarpiaavinnginnami qanoq. Makku suliffiit suli ikippallaaramik maani. Ukiakkut klubbertoqartarpoq taavalu aallartinnikuuvoq februarimi inuusuttut ataatsimoortarfiat sapaatikkut, sapaatit tamaasa aamma. Aasaanerani arsaattarfik, massakkut arsaattarfiuvoq pinga. Taava sananeqaqqaarami Assammi arsartarfiusimagaluarpoq. Taava sanasua oqaluttuarnikuugami aamma assammi arsartarfiup tusananikuuvoq. Massakkut arsaattarfiuvoq. Arlaannillu pinnguarfigisarpaa aamma anaalerunneq, noorneq. Arlaannik. Assigiinngitsunik isumasaqarfigisarpaa. Tassa imaappa Atammimmi inuusuttut imminnut ataqatigiinnera taanna immaqa nuannaalernermik pilersitsisarsimassaaq. Taamatut soorlu. Suu, taama. Nunaqarfissi qeqqaniippoq timersortarfeerarujussuaq. Taanna atorluarneqartarpa? Ilaana assut pingaartumik massakkut feriarfiup nalaaniikkami tassa matoqqagallartarput taamatut atuarfeqarfiup ataatungaani ingerlagami immikkut atorniarneqartinnani matoqqagallartarami. Tassa ukiup kaajallakkiartornerani sapaatip akunnera ulluit tamarluinnaqqissaamik atorneqartartoq nalunngilara. Timersorfigineqarluni, klubberfigineqarluni imaluunniit arlaannik sammisaqartitsiviulluni ingerlajuartuartarpoq. Inuusuttunut tamanna qanoq sunniuteqarpa? Isumaqarpunga iluaqutaasorujussuaq maani taamatut sammisassaqartitsinermut tungaatigut timersorfigineqartarpoq. Assigiinngitsuninngaanniit. Ukiorpassuarni Atammimmi najugaqarsimasut nunaqarfitsik ungakkiussimasarpaat, Deborah Poulsen ima oqarpoq. Tassami inunngorfigigakku ungageqaara, ukiualuit qimassimasimagaluarlugu uteqqikkama ingallugu ungagileriaannarpara. Tassa aasarisseruttorpoq massakkut. Maani susoqartarpa aasakkut? Tassa aasat kingulliit pingaartumik uagut angalarpiarunnaarnitsinni aallakaallaraangamik pingaartumik upernaleqqaarnerani aasarneranut soorlu oqartarneratut weekendini usoruusaarnartaqaaq. Qanga meeraagallaratta angallataanikoorujussuugatta asimiittuarnikuulluta upernalaannguaq aallaartarluta. Tamakku maqaasigisaqaagut. Tassa aamma samaniittut maluginiarpara ima eqqaavissuaq pujortoq. Qanoq innuttaasuulluni taanna misinnartarpa? Uagut tamattaqqassuma tungaaniikkatta assut malunnartarpoq. Pingaartumik taqqavanngaanngualeraangat errortaqarluni pingaartumik eqqussuigasuarnartartorujussuuvoq igalaallu matuupallallugit. Ilaatigut naamajuminaattartorujussuuvoq. Kissaatiginartaraluarporlu illoqarfiup qeqqaniippallaarani immaqa kangisinnerusumut inissinneqarnissaa. Tamanna arlaatigut innuttaasuninngaanniit aamma massuaatigineqartarpa? Suu, maluginiartarpara taamatut massuaat. Deborah Poulsenip angutaa Pavia Poulsen Atammimmi utoqqaanersaavoq. Inuuninilu tamaat Atammimmi najugaqarsimavoq. Taanna ukioq suna inunngorsimanersoq aperaarput. 1923 Pikani Qernertorfiup inaani juumuuisimavara Kerta. Kertaasimavoq ajoqinnguaq Hjalmarsi nulia. Sisimiormiussaaq. Tassanillugu inuussimavunga. Pavia Poulsenip kissaatiginerugaluarpaa nunaqarfitsik Nuummut qaninnerummat Nuup Kommunianut atalersinneqarnissaa. Silaannaallu allanngoriartornera malugineqarpaa inuusunnerugallaramigooq Atammiup eqqaa sikusarsimagaluarmat. Atammimiuuvutit illit. Atammimiutut naliliissaguit maani nunaqarfissi qanoq ippa najorlugu? Nuannerpoq. Meeraaninniilli peroriartorfigigakku 70-imi qimannikuuarput kisianni 82-imi uternikuuvunga. Taava taama eqqarsaatigalugu allanngoriartornera malunnarpoq. Aamma illut niuerineqartut uterterfigineqarput. Aalisarneq siuariartorpoq. Piniakkat eqqarsaatigalugit siuariartorfiuvoq. Uterteriffigineqarnera malinnaaffigaara nuannersorujussuuvoq. Tassa siunissaqartutut nalilerpat? Suu, siunissaqartutut nalilerpara. Ukua eqqarsaatigalugit aamma nunami suliffiusinnaasut soorlu massakkut niaqunngitsoq eqqarsaatigigutsigu taanna massakkut ilisimaneqartoq seqinnersuusamik piiaasoqarpoq. Taassuma saniatigut aamma allanik suli aatsitassani imaluunniit tamakkuninnga nioqqutigineqarsinnaasunik niaqunngitsunik pilipilussuugami suli. nunataak. Massakkut avannaata taamaallaat misissuiffigineqarpoq, kujataata aamma suli annertunerusumik misissuiffigineqanngilaq. Taassuma saniatigut imaani aalisakkat. Qangaanerusoq Atammiup matuneqarnissaa siunniunneqarsimagaluarpoq. Niels Poulsen ima oqaluttuarpoq. Taanna matuniarneqarnera kingulissakkut aatsaat atuakkatigut paasivara. Kisianni oqaluttuarneratigut, ukua utoqqartatta oqaluttuartarneratigut paasinikuuarput ilungersuuteqarsimasut. Matuniarneqarsimagaluarmat allaat ilaqutariit illoqarfimmut nutserlugit. Taavalu inuerutitiniarlugu. Taava taanna oqaluttuartoq nassuiaanera malillugu nammineq qallunniannassagaluaruniluunniit tamaaniinerumasimavoq. Tapersersorteqarsimavoq qujanartumik. Tamatuma kingorna taakkua inuerutitaaniarnerigaluaq taamaatikkiartorneqarsimavoq. Massakkullu inuttusiartorluni. Taamanikkut 100 sinneqalaarlutik inoqarput manna. Massakkut 220 missaaniipput. Nassiuariartorusaarusarpoq. Taamaalluni taasinnaavara. Tassami eqqarput massakkut taaneqarput ila aatsitassarpassuarnik eqqaamioqarpugut, taamaattumik nunaqarfipput manna siunissaqarluarpoq taamatut taasinnaavara. Siumukartuartuarnissaa ilimanarpoq alliartuinnavittussaallunilu. Atammimmiit avannamut nunaqarfik tulleq tassaavoq Napasoq. Napasoq ullumikkut 104 missaani inoqalersimavoq. Nunaqarfimmi inuussutissarsiutigineqarpoq aalisarneq, piniarneq. Taava atuarfeqarfik ingerlavoq, kommunimi illu sulliveqarpoq. Taavalu ammerineq aallartittarpoq aamma issileraangat, ammerivik unneq. Tassa piniarneq aalisarneq inuussutissarsiutaavoq, taava sumut tunisisarpat? Tassa kanunga tunitsivimmut tunisisaraluarput, massakkut aasiit matoqqavoq sikkuliorfiup ajutoornera pissutaalluni. Peqartikkaluaqaat aalisakkanik saarulliit. Tassa allatut ajornartumik aalisartartagut. Inuusuttut arlalialuit Napasumi najugaqarput. Angutitaasa ilaat piniartutut aalisartutullu inuussutissarsiuteqarput. Jens Henrik Christiansen 30-nik ukioqarpoq. Aalisartutut piniartutullu inuussutissarsiuteqarpoq. Jens Henrik motorilerisutut ilinniarsimavoq. Napasumiiginnarnissanili nangaanartoqartippaa. Periarfissarsiorlunga nuussinnaavunga. Soorlu aalisakkat taavalu puisit amii, puisit neqii, orsuiluunniit tunisaasinnaanissagaluarpata uagutsinnut ajunngitsumik taava tassa maanilluni ajunngikkaluarpoq. 1970-ikkut aallartinnerata nalaani Napasoq aalisakkanut tunisassiorfissuaqarsimavoq millionærimit Frede Sørenseniugaluamit pigineqartumik. Taamanikkut inuppassuit kalaallit danskit savalimmiormiullu tikeraartarsimaqaat. 1972-imilu nunarsuarmi naalagaaffiit peqatigiit tassa FN-ip nalunaarutaa naapertorlugu Napasup inoqassusaa naapertorlugu nunarsuarmi aningaasarsiorluarnerpaat aappaattut inissinneqarsimavoq. Poul Livesen tamatuma nalaani tunisassiorfiup qalulerisuatut sulivoq. Fabrik nammineerluni kilisaataateqarpoq. Greenlandimi ateqarpoq, Greenland. Taava taanna umiarsuaq taavalu atortussanik fabrikkimut pajuutigaluni usingiariarluni aalisariarluni angalasarpoq. Taavalu ilaatigut kapisinniaq nalaani taamanikkut pileruttullarmata ilaanni avannaanut kapisinniartunut pisiortoriartorlutik taamanikkut ajornanngikkallarmata qerititsiviulluni fabrikkiusarpoq. Taava nammineerluni avammut raajarniartarluni. Taava ila ingerlarluarsuinaqaat. Taama. Taamaammat ukiorparpassuit ingerlappaat. Tamanna, taamani taamatut pileruttormat Napasormiunut qanoq sunniuteqarpa? Napasormiunut sunniuteqaqaaq. Massakkut fabrikki maqaasinaqaaq eqqaapallalaassagaanni kanna tunitivikasi massakkut allanik pigineqaqattaartualersoq. Nuka Iisinngoraangami, Arctic Foodinngoraangami, massakkut Quiaak Greenlandimut uteqqilluni. Massakkut sikuliorfinnguaq ajorsisorlu suna tamarmi sussaajunnaartaraq. Tunitsivissaqanngilagut aalisagarsui maneruttorneranni. pujortuleeraannannguamik massakkut angallateqalernikuulluni sila ajortillugit tunisiartorniarneq naalliunnaqaaq. Taamanikkut fabrikkit tigooraartarpara aalisakkat minnerpaartaaneq raajaninngaanniit suna tamaat tigusinnaasatik ataatsikkut. Sualimmiormiorpassuarnik sulisoqartarpoq. Napasormiut tamarmik sullipput, taamanikkut inuppassuupput. Qallunaallu. Tupinnartumik ulappunnersuaqarpoq. 70-ikkunni Napasut inuttoorujussuuvoq, aalisarfiusorujorujussuuvoq, raajarpassuit, kapisilippassuit, aasamik saarullippassuit. Tassa 70-ikkunni pisiniarfitoqqami uannut taanngitsumik ulappussuartarpugut. Atuartut asoorpata ingerlaannaq suliartoqussavaat qalipaajaajartorlutik kikkut sulisinnaasut tamarmik. Taamanikkut allaffimmiugama 70. Napasumi utoqqaat arlaqarput. Ananias Efraimsen Napasup eqqaani nunaqarfiusimasumi Ikerasammiuuvoq. Inuusuttuullunili Napasumut nuuppoq. Ananias Efraimsen ima oqaluttuarpoq. Maannakkut ukiussaarami. Tamaaniittaleqqaagatta ukiulikkaarsuuvoq, issinnikkaarsuulluni aamma apinikkaarsuulluni ukiut kingulliit maannakkut taamani ukioq qulinut tarrinngitsuungajapput. Apinngingajavittalaarni ukiut kingulliit. Imannallu silissinni qinngualaarluni tikunngilaq ukioq manna. Siornatigut illuajaarsuarsuat ajunngilaq. Ukialaajalertikkularnikuugaluarpoq ukioq manna naamik sikunngilarluni qangunngilarluni ukioq manna. Tamarmi tassuupput aasarineq. Taamaallaammi pueqqortinnerulaarmat ulinnamut killerpiarpiarpiannguaq kisimi erseqqissaaruluinnarluni qaqutilaaraluarpoq. Siornatigut sikunertorsuugami aamma. Allaammi nakkuani nunarsuarmi tamaasa avaqqullugit. Aamma ujarnikuuvugut ikkuuna. Ammaqqoarsukkut ilummut sikukkut. Maternerluta. Taamanikkut sikullermik tassami. Salukkaluarpoq kisianni taqaqarami nerassaapput. Saluarussuannarlutik. Nuannersorpassuarnik atuaqarfigisarpaat Napasoq. Ilaannilu qitsersiuinnaq pissanagu. Nalataqarusarnermik. Qananngutikka ajunaarnakkut piortuarnik. Aammalu nertut marluk. Tassanngaannaq aamma toqunikuullutik tamaani. Ilaquttarparujussuakka tassanngaannarlutik pilaarnik. Napasumiitilluta Naalakkersuisut siulittaasuat Hans Enoksen tikittoq naammattoorparput. Taanna ima meeraanilersaarpoq. Tassa 60-ikkut aallartilaarneranni aataga maani ajoqiunikuugami. Taava maani ilitsorilluarlunga nuannersorujussuarmik meeraanikuuvugut meerarpassuulluta. Puigugassaanngitsumik tassa taamaammat aqqusaartuaannavittarpunga tamaanga. Ullut atoreersimasavut pingaartikkakkit aamma maani. Tassa Napasoq qanga piorsaavissuunikuugaluarpoq saarullippassuaqarallarmat. Tamakku aamma malugisimanikuuigit? Tassa meeraagallaratta maani aalisagarpassuit, saarullippassuit, kapisilippassuit eqqaamalluangaarakku talittarfik kanna ulikkaavilluni kapisilipparujorujussuarnik tulaassuisoqartartoq. Maani inuit eqeersimaartorsuugamik taamanikkut aamma massakkut suli taamaappoq kisianni aalisakkatigut taanna killiliiginnarpoq tassa. Nuannersunik maani nunaqarfik ingerlalluarnikuuvoq ilami immaqa nunatsinni nunaqarfinni ingerlalluarnerpaavinikuuvoq aningaasarsiornikkut agguaqatigiissutsillugu. Inuit eqeersimaartorujussuugamik tassa misiginikuuakka maani taamaattumik akornanni peroriartorlunga. Siusinnerusukkut tassa inuppassuaqarnikooriarluni massakkut 100 missaannaani sinnerlugit inoqarpoq. Tamanna qanoq nalilertarpiuk? Tassa soorunami nunaqarfinni annerpaamik aalisarneq piniarnerlu inuutissarsiutaapput. Aalisakkat naalagaasorujussuupput nunaqarfiup qanoq inuttussusianut. Kisianni tassa aamma inuusuttut massakkut ilinniagaqarusuttut amerliartuinnaramik aamma maani nunaqarfimmi Napasormiut sumi tamaani siammaqqapput ilinniarsimallutik taanna aamma misigilluarsimagunarpaa tassa. Kisianni tassa maani nunaqarfik qularnanngilaq ukiorpassuarni suli napasussaavoq aamma eqeersimaartunik suli inoqarmat. Massakkut killiffik imaat tupigusuutigisaqaara ila allatut oqaatigisariaqanngilaq pavanngarsuarminngaanniit samunga nakkarneq naqqanut. Naqqani qullaqqalaalaarpoq. Aasaritsiarsuaq susoqanngilaq. Taamaallaat tunitsivimmut allanut umiarsualiissamaraluarpoq umiarsuarmik tikittoqanngilaq. Neriorsorpaatigut ikkussuivugut piniutitsinnik. Naak utaqqilussinnarpugut naammataqaqippagut. Makkulu ulikkaaqqasut aalisagarsuit. Isiginiarneqarnerusariaqaraluarpoq. Qullersaninngaanniit saarulliit oqartoqartarneratut takkukkaluttuinnarput. Aamma takusartakkagut naapertorlugit taamaappoq takkukkiartorput saarulliit. Siunertariuassavarput sapinngisamik innuttaasut tamarmiusut inuutissarsiornikkut periarfissaat ikiorserniarlugit. Maani illoqarfimmi qanoq iliuuseqarniartarpugut innuttaasut suliffeqanngippata imminut pilersorsinnaanissaannut qanoq iliuuseqarnissamik. Aamma isumaqarpunga nunaqarfinni aamma taanna atuuttoq. Periarfissatigut kingullertigut ingammik misissortarparput suliffissaaleqisoqarpat taava taakkua qanoq iliorfigisinnaavagut. Nunaqarfiit namminneq apersorneqartarput qanoq iliorutta sulisinnaanngitsortasi sulilersissinnaavagut, sumut una pikkorissarneqartariaqartut. Tassa inuutissarsiutitigut ingerlasinnaanissaa isumaqarpunga isumaginiartuartarlutigu. Taamaammallu takusinnaanngilara imatut inissinniassagutsigu matusiniarnertut imaluunniit inuerutitikkiartuaarnertut. Maniitsup illoqarfittaani aamma nammineerluta misigereerparput inuit aallakaasarput. Inissisimavugut kommunerujussuit marluk akornanni, Nuuk Sisimiullu, suliffeqarfinnik inunillu ilinniarsimasuni ila atorfissaqartitsiuaannartut. Tassa taakku pilerinartuaannartarput ornissallugit. Aamma tassami tupinnanngilaq. Illoqarfitsinni maani misigisarparput aamma nunaqarfinni tupinnanngilaq aamma misigissagunikku inuit illikarpata.